Talofa atu. Api Tasimani malo. Randy Faafia, malo ia la tatou o. Ia ae uma foi o koe foi atu i tua. Ia toe faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ah, nei aso le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia lea ua mafai ona toe taitai mai lo outou soifua ma sou ola vaivai. Ia i tulaga foi o tiute ma faiva sa feagai ai ma le mamalu o si o tatou atunuu i lenei aso. Ia, e le faaitiitia le viiga o le Atua e muamua ona sii foi mea i Matautusa. Ia o le viiga ma le faafetai tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia mafai foi ona toe taitai mai lo outou soifua i le nagi mamā ma le soifua maua. Ia lea ua tatou toe feiloai ai, tatou toe laulua fesilitai. Ia ou vaavaai atu tou silasila mai. Ah, ia e faamalulu atu si a matou aiga fast e, ah, ia ua iloa foi le upu a le atunuu. Ia a mai le mataiva, ia faatofamalie pe fausala foi le gagana, ia fati magalo le ava nai Salemuliaga. Ua ou le auai atu i le tatou fono i lenei aso, ia ona o tulaga lava le maalofia. Sa tapena lelei lou ofu, auli lelei o lau ulafala, sa teu au vali laugutu ma tulaga uma faapea. Ia ae peitai ane, ia ua leai se avanoa, ia ona o sa ou fia alu i le savali i le taeao. Aua o tulaga lava na sa i ai le tapenaga, ua manao ou te usu i le savali, aua sa amata i le 7, ia ona ou alu ai loa lea i le fono. Ia ae peitai ane, ia ua le o faatasi le futia ma le umele, a. Ia ae ui i lea, ia o le viiga o le Atua e le faaitiitia. Matau atu i lenei aso, ia sa sologa lelei tulaga foi i le faagasologa o fono sa faagasolo i lenei aso pei o i nei Aukilani, ia e maofa le loto. Malo Aso Tolu o Vei. Soifua manuia ia oe le uso ma le aiga alii Belinda, malo Sam Senio faatalofa atu MJA, Afualo malo. Ia o tulaga lena matau atu i Samoa e le ofi le fale. Ah, mataotia le tulaga lea ua tatou maitau i ai. Ia o foliga vaaia ia o le alofa o le Atua. Ia ae ou te masalo, ia o nisi, ia o le Aso Toonai lenei a matou, ia o le tapenapenaga lava o faapusa ma, ah, talofa Leasi Seti ma Courts. Ia o lea lava e tau asuasu atu vai malu i puega i lou le auai atu. Ou te le i lesitala la, e le i faia lau lesitala. Ia pe a fai atu, ia, so ia ia e fai aso le Atua, ah, e ou te iloa foi e augofie lava le mamalu foi o le laulau o le matou aiga fasting i Aukilani. Ia ona e toatele i latou o lea sa faafesili mai, na meli mai e le avanoa nei. Ia sa ou tali ai i ai e ui lava e le o se tali na aumai i le ofisa, ae sa fai lau tala. Aua tou te popole, e le o le, e le faapea uma loa nei tapuni ai le avanoa. E masalo e i ai nisi fonotaga foi a le mafutaga a matou i nei i Aukilani. O le a faagasolo ai foi fuafuaga o lenei tausaga. Ia na e ke afio atu ai e te lesitala pei o au lea ua fai atu, ou te le i lesitala ona ia sa tuu ae auai atu nei, ia ua i ai nai tuatuagia le maalofia. A o fesili nei e taua mo i latou ia le ia ma le le numera le afioga ia Leasi, ia ma le latou ofisa, ia Auala ma Tevaga, ia ma Seuamuli, ia ma nisi ou te le o iloa atu i totonu o le ofisa. Ia e mafai lava ona vili i ai i se aso foi lele e avanoa ma talafeagai, manatua foi e tatau ona faasikuea le taimi. Ae ona o le tuatuanoa foi o le mamalu o si o tatou aiga, ia ua le mafai ai ona paau atu nisi i nei aso, ia ae fai aso le Alii e toe oso foi le la a le Atua. Ia e le faapea e oo atu lava i le tausaga fou fai tatou lesitala. Pau lava le mea ia vavevave foi lele, ia leaga e uma ave mai tatou IDs foi ia e te fealuai ai, ua ave ai oe ma tagata aloaia, ia o le mafutaga po o le aiga o le FAST i Aukilani, ia ma le aiga o le FAST i Samoa. O nisi o fesili sa faafesili mai i le tulaga foi nei ia Ueligitone, o lea sa ou faatali, ona e fai si pisi o Samoa i le taimi nei, e le i mafai ona fulu i ai se... Ae o lea sa talosaga atu i le mafutaga lea a Ueligitone, ia ou te iloa ua siliga, ua siliga Ekalesia, ou te masalo la lea o le a faatali ai ia Feta. Le susuga ia Iafeta, ia po ua i ai nisi e faafesootai Samoa, ia amata ai loa tou mafutaga. O nisi na meli mai o i, i nisi pitonuu o Ausetalia e leai ni mafutaga. Ia o lau tali lava ia e faigofie, ou te masalo e sili le, e sili le taatia i Samoa, ma e le i taitai, aua ne i faapopolea lo outou finagalo, ae sao lelei outou, leaga e i isi pitonuu e mamao, pei foi o matou i Niu Sila. E i ai si au vaega i luga i Whangarei ae le mafai ona paau mai. O lea la ou te masalo e tatau ona i ai se avanoa e tapena foi e le, e le tatou ofisa i Samoa e mafai ai ona apply online nisi. Aua e pei lava o lou faalogo atu e mafai ona e apply online because we have to gather everybody. E manaomia lava tatou uma lava ia i totonu o le vaa. Ia o le tulaga lena i le fono, momoli atu le faafetai i le matou laulau i nei Aukilani ma le mamalu o le atunuu. Aiga FAST, ia sa afifio atu ma tala atu aao, e tele lava o tama, tama ma tina matutua, ia e oo foi i nai tina talavou Sa ka vaai atu i le video la e avatu e oo ai nai fanau foi ia i pepe ma ia sa taupati atu. Ia i le tulaga lava o le fia lagolago. Ia, o lea lava e vaaia foliga le tulaga foi lele le lagolago a le atunuu. Matou loa faalua ona fai le matou resitala, e le ofi, matua e tumu lava. Ia, sa matau atu i Samoa, ia e matautia le mea lea na tupu mai Samoa, e le ofi. Ou te masalo ana faapea e fai foi se aso o Savaii ia, ia ana e le mafai ona matautia le lagolago a le atunuu. Ia, o le viiga lava e foi i le Atua. Faafetai lava le fai tatalo i le paia o le aufaigaluega, susuga i faafeagaiga, ia po o feoi o le talalelei, o le aiga Sa Levi e aafia uma ai ia Tamaitai Sa, Tiakono, ia o le a foi, Akiepikopo, susuga i faafeagaiga ma latou faletua. Faafetai lava le fai tatalo. E ui lava na soua le savaliga a le sa folau o Samoa, ia o lea lava matau o lea e agalelei le Atua i ia e tauala mai foi i talosaga molia, ia aua se ai o Samoa. Malo faafetai. Ia o le po o fea se vaega o lenei ke iloa pe o e maimoa mai, faatalofa atu. Paia foi i sa ma faiga o si o tatou atunuu, ia nuunuu atu faatini o tausala. O paia lava o Samoa, ia e mai lava le vavau e, seia oo i le faavavau e le mafai foi ona toe faalalagi. Ia o Samoa le atunuu, o le atunuu e iliilia, e talagata ona paia ma ona mamalu. Ia e tatau ona faatalofa atu ai, ona e faigata le paia maualuga. Ia o lo outou mamalu e tele ona faaavanoa mai lou taimi tatou te faasoa ma talatalanoa ia i luga o lenei, o le laulauai. Ia, ua matauina le agiga o le tusi, ia a le afioga i le Sui Palemia. Ua manino, sa ou faalogologo ma le totoa i le polokalame a le Susuga Leiataua Savea Analeila, ia sa lau mai le tusi. Ia, ua vaai atu ua post mai e si tama ma'i foi lele i Ausetalia, si tamaiti ma'i foi lele i Ausetalia, le le tu faapea lana mic i luma i i e pupuni ai lona fofoga tulou le maimoa mai. Ia na fai lea post luga. Ia ae te i ua vaai atu ua post mai luga e le Tifa i Moana TV, ia o tago loa aumai ou sau faitau ai. Ia e ui lava la ina faigata upu palagi la na i ai, ia na ou tau malamalama i isi upu a e matautia. Ae se i tatou o e vailiili le tusi lenei, aua e pei e foliga mai e le o maua se aoaoga o, e pei e foliga mai e leai se aoaoga ma se tofa loloto o i ai e toe silasila i ai ia le mea lea. O lea ua fai atu lava lenei mea o lea e fai atu lava e mataga, ae fai lava. Taatia la le mamalu o itumalo, leaga e le o itumalo ia e faia mea ia. O le tusi, na ua manino le tou faitau, ae i ai lava vaega o le tusi na faavaega mai ai, e fai lava si faamaualuga o le tusi lea. O le lua ia o tusi, ua tusi le isi tusi muamua, na tusi e le Minisita o Leoleo, o le loia foi. Na tutuli loa e le FAST, na tutuli lava e le FAST, ae o fai mai le tusi, o le mea lea i luga o le FAST government le fai mai le letterhead foi lele, o le matuai ula o tagata. Tusa na ona tutuli atu lava o loa fai le latou page na. O tagata nei, tulou lava le mamalu ae e sili ai aua leaga o ta ita e mafai ona tago open atu o talanuga. O le mea lea ua i ai tagata nei, e pei ua foliga mai ua te le iloa po o le a le ua sese sa tala. Na muamua admit mai e le afioga ia Fiame, yes, tausaga lenei, na muamua fai mai e le afioga ia Fiame, ioe, e mafai na tuli au e le pati. So o le uiga o lena tala, ua admit ai Fiame, e mafai na tuli ia ma le pati. O le ala foi lena, e le i toe tali lava Fiame i nisi mea, alu loa ia. Ae foliga mai la na ona tutuli lava fai mai loa le tusi muamua foi lea na fai mai e Faualo. O le faiga o le tali o le tusi a le alii ia po o lena foi tagata. Fai mai, e le aveesea e se isi matou ma le FAST, ae o le a matou avea outou i le faamasinoga. Manatua la lea na tatou talanoa ai lava i le tele o taimi. E le taitai o ave i le faamasinoga. Tusa o le mea lea ua i ai, o le mea pau lava lea o le mea lea e popole ai. Lea e popole ai le toaono lea ma le toa-15 lea ua aveesea. Fai le tusi na, lea foi la ua toe, lea ua fai le fono, ae toe avatu foi le tusi a Tuala. Ae la e le i o e ave le mea lea na omai folafola mai na o ni mea pei e faafua ae le fati. Tusa pei e omai e aumai o latou lagona faaloia ia. Ia a lea fai atu lau tala, sole o le atunuu lenei o Samoa, le e faitau a, e mai tau upu e faitau laulu le atunuu. Na tatou iloa lelei lava, o le tusi na fai e Faualo, lea fai mai o le a o e ave i le faamasinoga, fea o i ai? Leai se mea o avea. Leaga foi lea latou te silafia lelei, e na ona pei e omai faapea, a o le mea moni lava e oo loa i le faamasinoga, ia ua tuua le tifaga. Lea foi la, vaivai upu, se tatou o la i le tusi, ne i te i ua mix up le tatou, e fai o le fai mai, Na faamalulu mai le le auai atu i le fono. Ia, le amataga lea faa-Samoa. Sa aumai e faamalulu atu i le susuga i le taitai ma le pati, ua le auai atu i le fono, sau loa ma le complain, fai mai, sa tatau ona logo atu latou. Sa tatau ona logo atu le taitai o le pati, which o la e mean mai, o le afioga ia Fiame. Ia, po o le Palemia foi, lea e tauave i le taimi nei. E ui lava e tou te feita fai mai aua le taua, ia a o au ia ou te tautala lava, faaaoga lava e au le gagana lea. O ni upu faualuga, o ni upu taufaavalea i le atunuu upu ia. Fai mai, sa tatau ona fai le fono lea, ae sa tatau ona logo atu latou. O fea nei mea ua uma ona tutuli? Ua uma ona tutuli, a lea fai mai sa tatau ona logo atu latou. O tagata nei pei e se e faaaliali lava e le Atua. A, lea ua aumai lava e le Atua faaaliali mai luma o Samoa. O le matua papau lava o tofa. O le mea lea e pei ua run faa pei se court case le mea lea e fai e le aualii ia. A, pei e ua run faa court case ia tulaga o le mamalu o le Palemene ma le. Ia, na uma lea fai mai sa tatau ona logo atu latou, sa tatau ona logo le taitai o le pati o Fiame. O agafea na toe taitai ai Fiame le pati? Na ua uma ona tutuli outou. A, ia o le isi upu, fai mai o public statement lea na fai e Laaulialemalietoa e faalumaluma ai ma attack ai le afioga i le Tamaitai Palemia ma nisi o le Kapeneta. Ia, tatou faasolosolo mai, na tatou ola ia se i fai. Fai mai la ia ma le tala mulimuli lava lea o se faamatalaga faamaualuga, faamaualuga toe fai mai. O remain, o le a lava le iuga o le fono lea e fai e outou nei, fai mai e invalid subject i le challenge. O lona uiga, o se pei se faamatau foi lele faapea mai, po o le a le mea e fai e le fono lea na fai nei, e le, e, fai mai e invalid i la, e le taulia, pe le aloaia ia latou nei e toa-15. Ae subject la, lona uiga a tau le mea lea o le challenge, lona uiga la e ave i le faamasinoga. Se i tatou vaai ai, se i tatou vaai ai i tagata e fai mai o loia, o tagata popoto, o la ua Minisita o faipule, so la e sili ai le mafaufau o la e pasi tulou ou te le faamaualuga. Ae sili ai le mafaufau lea o lau taga faaaoga au, ou te le faaaoga se isi tagata. E sili atu ai le iloa atu e le atunuu, fua i luma, fua i tua, fua i autafa, o le mea lea e i ai. Ua na o mea faamaina lava mea ia. Ma le isi la upu lea fai mai, remaining committed first party members, ia le au 15 lea, le 15 lea. Member, we will be continue to fulfill le membership, lakou membership and their obligations. Ah. Aloalofa moni. O la e fai mai, o le a continue pea. Mea tonu lava lea na ou fai atu ai. Manaia tele le move lea ua fai le FAST. Aua a na tatou taatia atu se i oo i le faiga palota o le tausaga fou, e fai atu le tatou palota ae omai fai mai o latou. Ia mai ia te au nei o se sui o le FAST e le taulia. A, o au e, e, e saofai mai tua, e maotua so'u nofoaga pe a tuu i le ma. O lea ua ou fai atu, e leai ni tou, ua tutuli outou. Fai mai a Laauli, e te le sau i mau mea na ua tutuli, lea na tuli atu lau failautusi ananei e avatu le tusi. A, mai lou vaai ai lou, o lea la ou fai atu sao lava i le afioga lea i le Sui Palemia. Sa ou faapea au ia, pe sa faapea le atunuu o oe o se tagata atamai. A lea e te finafinau, ae le o oe o se FAST. Na ala na e sau le FAST, na e sau ke tutoatasi, o mea uma ia o anavatau o le FAST. E leai ma se mea na faaleo e oe. Leaga e sau tutoatasi. Na ala na e sau i, o le faaatoaga lea na 25 25 loa, e filifili loa. E filifili e le Atua, filifili e ke sau i. A, aua foi lea na e alu atu i o, e ese le mea na e manao ai, na e alu atu e fia Palemia ea po o a na e faalogo ai. E sau loa i i. A o le amataga o le FAST, e le o oe o se member o le FAST. E te le i galue, e te le i savali, e te le i road show uma ma mea ia. E te le i, e leai ma sou leo na fai ai. Lea la ua e sau pei e foliga mai ua fai oe ma, a, le faatoa foi mai Fiame le i nei ia. Le foi atu i Samoa. Ae vaai le faiga le wording o le tusi, o le tone ma le wording o le tusi lea, o le matua faamaualuga. E faamaualuga. A lea e vaai atu tagata, ua iloa uma e Samoa, e faavalevalea le mea lea e fai. O le matua, e leai se loia, e leai se tagata maualuga se tomai ma mea tau aoaoga e na te faia se tusi faapea. O fea se faalapotopotoga o le lalolagi lenei alii e tuli atu oe ae fai mai e le, e le mafai ona tulia oe. Ae te poto e te atamai o le loia. So o se faalapotopotoga e tuli loa oe ua tuli oe. E leai ma se mea e oo i se galuega, so o se mea, e tuli loa oe, tuli oe. Ae leai se mea faapea o le tuli atu o oe fai mai e leai e le mafai ona tuli au e se isi. O fea ea le toaiga popoto ma ngā tusi pasi tetele tou te feoai ma outou, a? A nga ua fai atu ua tuli oe ae fai mai outou uma ae fai mai e le mafai ona tulia. Ia, tasi lea foi le malaga e leai se taunuuga. O finau vale uma nei mea e fai, mo finauga faivalea, fai, mo mafaufauga faivavale. E iloa lelei lava, e leai se taunuuga o latou mea, o nei mau tusi ma upu ia e tau aumai foi lele, ke iloa, e matua zero lava le vaai a le atunuu. E zero foi lau vaai. O tusi ia, e ui lava ina lapopoa upu palagi na iwa tatau le malamalama aua o outou na sa lelei tou aoga, e matuai zero, e matua fuapato lava, fuapato lava, e leai se taunuuga o le tou mea lea e fai. O lea ua tou taumafai lava e sailiili lava se tamai auala, leaga foi nai sa mea mea tou tu, ua le iloga, tou o ia Tuilaepa o atu e i ia Tuilaepa i le isi taimi leai, i le isi taimi leai. Ia lea foi la ua tou omai i, e tiga lava ona fai atu ua tutuli outou. Ia o le a toe fia o i le fono, fai mai ua le apologize ua le tou le o atu i le fono. A ua faafia ona fai fono tou te le o atu. O le tau ea outou tou te faavalea le atunuu ma le taitai o le pati. Ua fia fono e logo atu ai outou tou te le o atu. Lea e tali mai, o mo mea o mafutaga, vaai, logo atu outou i le fono muamua le o atu, fono lona lua le o atu, ia fai le isi fono ae vili atu faanoi. Lea na fai le mea lea, ae tou te a, lea na pau le lafu, tou te le i au i le FAST. A lea ua tou te omai ma tusi ia tau faalala mai pei e foliga ia ofo ai le atunuu ma ofo ma pei e foliga mai o la e i ai se malosiaga. Mea tonu lava lea e tau o le a, matua opeopea lava nei mea faavalevalea koe mata. Ke ofo pe afai e le ma le tusi lea ua fai. Moi lava. Aua la e, la e tusi uma e 15 lea. Ia, ke ofo foi pe afai na ioe se isi e aumai se tusi faapea. E matua faavalevalea o lea tusi. Faavalevalea e maualalo, e maualalo i le vaai a le pati ma le atunuu. E oo foi lava le tagata e le HRPP, e matua faavalevalea lava le koe. Ia o fea se mea ua tutuli ai. Ae vaai tou upu na fai, a, na iloa uma, manatua, na iloa uma e tagata lou tu vaelua, a, lou tu vaelua i le mea lea e i ai, aua lea na faamatala mai e Laauli i le Aso Faraile. Ae le na o Laauli, e i ai tagata O le aulagolago o le FAST, na e talosaga ai ua le toe talia mai e Laauli au vili atu. Manatua, so le, le ua e sau, o mea fai e te talanoa faaloia, fai mai o le leader o le FAST, e i ai ana public statement ua attack ai le tamaitai Palemia. O ana fea na attack ai e Laauli le tamaitai Palemia? O ana fea na attack ai e Laauli? Ae tou silasila i ai, o le a le mea lea na fai e Fiame? Faalumaluma ana Rosa i ana tala na aumai, ae leai ni faamaumauga. Lea ua toe faalumaluma Laauli a le Malietoa, fai mai o le case a Laauli lea ua le pay. E leai o se case a Laauli. E aga e tou te vaai atu la i o le majority. E tou te fiu la e aitalafu mai tou upu i le atunuu, o la e matou te iloa uma atu lava e pepelo tala na e fai mai. O ai la lea e faia le faalumaluma? Fai Fiame. O le a le isi faalumaluma fai Fiame? Tu ifo ai i totonu o le Palemene fai mai, o outou le au mumu ia. Na ua tusi le lima o le pati. A, tusi le lima o le pati. Se vaai la i mea, mea na e tau o le faalumaluma. A o le mea lea na tau mai i, ua leva ona ou iloaina le mea na ou musu, na tau mai loa e Laauli i le Aso Faraile, lea la faatoa ou mention, tau mai le ia Taua. E i ai tagata o le FAST na e alu i ai e fai e te manao e ao. Fai mai faamolemole se i vili Laauli, ua e fia talanoa, ua e toe fia alu atu. Ma e alu atu e avatu le toaiva. E le o se faalumaluma la le mea lea. O le mea lea, e tau o le tau o le mea moni. O oe e te faagutuguturua. A, aua foi e te le i FAST. O lea e te sau ai i i, pau lava le mea lea ia oe, ia hold lou position. Po o fea lava e alu ai le majority, pau lava le mea ia e tumau. A o se upu i lou alofa i le pati, e te le alofa ai leaga e le o sau pati. E te le i sau i le FAST. E te le, po o le a lava le ituaiga mea, pau lava le mea lea e te puipuia, ia maua lou a, tumau lou tofiga na e i ai. Kua atu loa ma le toa-15 lea, tulou e tautala ma le faaaloalo i le mamalu foi aua o sui mamalu o tama ma tina. A, ia, na tou ioe e ave le tusi lea. Ae na tou ioe a faitau Samoa o se, o se, o se luma le mea lea ua tou faia. Ia o fea ni mea ua tou o tou o e tali manuia ae tou omai fai mai o na e tou te FAST. Sole, se se i tau, se i tau fai, a, se i tau fai ia ma se o lea e silasila atu le atunuu. Seiloga le tamaitiiti la lea e fealuai. Seiloga le tamaitiiti la e fealuai e le i maua sulu le ia tulou le faafofoga maualuga i paia o le atunuu. Seiloga le tamaitiiti na faatoa le malamalama ia. A, faatoa le malamalama. Na ou faitau loa ou faapea, sole, ai ana tou aumai ia au tago e tusi le tou tusi lea iloa pe tau talia e le Ai ana tou aumai ou te tago a, ou te matuai ou saofai lelei e tusi le tou tusi. E atonu e talia gofie faapea mai, matou te faamaualalo atu. Ia, ae sese. O fea ni mea lea ua oo fai le fono ae faatoa tou feosofi atu. A o fea sa tou i ai i le taimi na talosaga atu mai ai le amataga. Talosaga atu omai soalaupule, omai le tatou fono, omai o fono faalemasina. E tou te le turn up. A lea ua oo loa le fono ua gasolo le FAST ae tou mai fakagisi mai fai mai ua le logoa o. Ae fai mai le isi mea fai mai, fai mai ua le logoa le taitai o le pati. Hei, ua leva ona leai se, ua leva ona auti Fiame. Leaga nofoaga ia ma declare mai e mafai ona tuli ai le pati. Ae ala na tuli ia, tuli atu ai ma oe. E leai se tou pati, o e sue se tou... Alu, alu, alu e, sue le mea e ola ai le Initia. O nei faufauga ma nei upu tou te fai mai, se o le se matuai, e tatau ona tou mama. Lea ou te fai atu sao, ou te le tautala leaga, ae tatau ona tou mama. Se vaai le va masania o lea tusi ua tou faia, e ma masania le vaai a Samoa. E le, you don't have to be a lawyer, you don't have to be a psychology, or you don't have to be a foi lele doctor, e ke malamalama ai. E matua papau lava le mea, o le a mea ua momono atu ai lea mea faapea. A la mea na tou le vili anapo ma le isi vaiaso ma le isi vaiaso, a lea na maimoa uma le atunuu i totonu o le Palemene. O tou a, o tou taumulimuli, e oo foi tau faifai mai Olo ia ia i le mu i le au mumu. E tu atu oe ia, e tu atu sosoa atu pe solofa atu le lau mau na tau fai le Fofoga Fetalai. Ia lea tou te omai fai mai se, ia o le tala lena. E tele fai si tele o mea na tou faalumaluma ai e Fiame, ia, ia, ia i latou nei. Le i totonu o le pati a le FAST le taitai ma isi faipule. A lea ua e sau ma upu i fai mai ua tau mai la se mea e tasi, ua faaleaga e Laauli ia Fiame. Leai ma se mea. E leai ma se mea. Pau lava le mea lea ua e vilikiga ai, leaga lea ua tau mai, ua iloa e Fiame, lea foi o Fiame, ua iloa e Fiame, e ese foi la oe tama i mea na fafau. Mea na ua e kiga ai. Kusa, ona ua e pretend. Faapea, oh, no, I'm gonna prove, oh, na e sau lea ma upu, o upu ia, pei ni upu e teuteu lumafale. Ua foi lea ua e popole ua iloa e Fiame, ua e te ia. Ua e te ia. Lea ua iloa nei e Fiame. Lona uiga e ese au tala na fai taimi o tou talanoa ma Fiame. Ese au tala ia lea na fai. Manatua la oe. Manatua a e vili ia Laauli, e te text, e te WhatsApp, e te, e, e, ne i te ua e saunoa i, ae te le iloa na i ai ni faamaumauga o au tala na fai. Lea na tau na ou faamaoti atu faapena. Ioe. O le lalolagi nei, e le i faapea na, ua e te le i toe alu i o ia Laauli, na e, na e text i ai, ua fai ai mea faapena. Ia, o na la lea i faamaumauga, o lau tu vaelua lea i ai. Na e iloa loa la, ua iloa e le lalolagi, ua iloa e le tou itumalo, ua iloa e Fiame lea o le a foi, ua iloa e le pati, e le tou asosi, le tou association lena e toasefululima. E taumafai loa e prove lau point faapea, ia, I'm a lawyer, I'm gonna stand up as a leader, lau tago e fai le tusi lea e ave oe e tau atu ai this and that. Ua mamasagia. E tou te fiu e toe tulei se isi mea ia siitia ai le silasila a le atunuu, e leai lava ma se mea. Tusa ona o le aisa e le tauvalea. A, lea e fai mai ai ia, ia le afioga i le ake po le ua maliu, le ua failangi le folauga. O le aisi i le masiasi. O le moa lava tou te fai ai mea ia, o le tou aisi foi lena le masiasi. O lea ua ioe le toatele o le atunuu, o palota le mea o tou fai. Aua o le mea tonu lava lena, na e tou te fefefe ai. E telefua le tou sulu ia Tuilaepa, tou taumafai e aveese le Fofoga Fetalai ae avatu Tuilaepa tou te tutu faatasi. Tasi lava le mea lea tou te popole ai, o na e sameme tou vae. Na e sameme. O na e tou te faasolitulafono leaga o oe o le loia. O Faualo o le loia sa faamasino. Ua tou iloa lelei lava. Ua tou solitulafono ia ua tatau ai ona tou o ese. Na la e fai faasolitulafono lava si a tou amio. Pau lava la na o le mea lea tou te popole ai. Ia, o le a o ese o ese ma le FAST, a lea ua iloa loa, o lea ua gasolo le FAST, ae tuai fai mai o outou na e FAST. Ua foi tou te iloa. E leai se isi mea o lea ua silasila atu mai lava i le taimi nei pe fai se faiga palota, ua leai se isi mea tou te pipii ai. O le mea lea e i ai o le tau vaai atu o sia mea, ua aliali, o lo o tau fai atu lava lea mea aliali mai le mataga. Tau fai atu lea mea aliali mai le mataga. A, a foi lea ua tou vaai atu i ai. Lea na faasalalau mai Fiame, faalumaluma mai ia, ia tamalii o le atunuu, ia minisita, ia faipule nei. Ia la ua maua, lea ua silasila Samoa, leai ma ni faamaumauga. O ai la le pepelo? O ai le tagata le pepelo? O ai na o toe laulau le mumu o le FAST? O ai na alu faatunutunu ai ia Laauli ma Fiame? O ai lea na maua atu le gaoi i Niu Sila? Ah. O ai lea le ua aliae mai le pe o le paoa ma lona fale le Ia. O mea lava na tou te faia, so o se mea tou te migoi atu ai, o na o le faalumaina. A, o na o le faalumaina, ke ofo le tou le mama. Ou te ofo le tou le mama la afai. O le mea foi, o le soifuaga lenei, a faapea ta te iloa foi lele, matua, a, pe fai o au. E i ai mea ta te fai ai fautuaga mai ta te iloa faapea, e, taatia ia. A o le mea ta te foi lele ta te fai atu ai. Sole o le taaalo i totonu o le faatumutumuga o le atunuu foi taaalo tama. E suamalie mo mo le a mo mo le a foi le igoa o le taaalo four wheel foi lele Prado ma a sumalie mea na a. E iloa mamao atu ai Samoa ma le atunuu e leai se isi o toe alofa i le atunuu. Pau lava le tou mea na e fai i ina, na o le taofiofiga o tou tofi na e i ai ia tou tumau ai. Ae leai ma se isi ou te vaai. Lea ou te pese pea ma pese pea tou te feitai. A tou vaai i le atinaega maiga o le o le o le a foi, o le Ofisa o Faatoaga, le matuai, aua a toe oso se isi pandemic aia, e mafai e Samoa ona look after ma vaai ona tagata i tulaga o le tamaoaiga i mea, mea taumafa, faatoaga, mea uma ia. Lea na tatou vaai i le lalolagi, lea la na tulei mai, manaia, a, i le, i le taumafaiga foi o le Laulu Atua, ia a lea ua uma ifoga, tou te le i popole i na mea. E tou te le i popole, pau lava le mea la e i ai, popole Olo ia e a, faaputu lana vaega, a. O la ua aim foi, la ua popole Olo ia, o le mea lea e i ai Fiame, o la e taumafai e kava mea ia e aafia ai ia, ia mea ia lea e salalau i luga o le ea. O le mea lena e taumafai Fiame. E iloa lelei e Fiame, e meme le mea lena tou te tutu ai. E iloa e Olo, e te silafia, e silafia uma e outou na. E meme e oo i le toa-15 lea, e, e leai ma se isi o outou e tou te le o silafia, e solitulafono. E na ona tou faaopeopea faapena ma tou omai fai mea faapea ma aumai tusi fai mai o le challenge, tou fai mai foi ave faamasinoga, e tou te iloa lelei, e leai se iuga o le tou mea na e fai. O le ala foi lea o le tou o faapea, ua tou pei o mea o le i'a lavea foi lea, na ona pa o le matatao sulu solo pei e sulu atu le amo, pau lava le mea, na tiga le mea. E tiga le mea. A, lea la ua fai le tusi nei. Ia, lea ua silasila le atunuu, ua faaupuga nei fai mai e tou te continue. Sole ai. Sole, se tau faatagata matutua. Ua toeitiiti 100 fono valaau atu e le o atu le faanoi. A, leai ma se isi alu atu. A lea ua te omo mai o lea ua see le fast. O fea la le tou fast na e tou te o ai na ua tou o fai le tou page na o le fast. Lua lava pati lea i ai. O le fast party ma le a? Ma le, ma le HRPP. O le tou fast government na ua fai. Ia e leai se, e leai se, e leai se pati faapena i totonu o le, o le totonu o le lola o faiga palota. E tau o se fast government. Pau le mea e tau o le government, o le government of Samoa e i ai i totonu le HRPP, e i ai i totonu le FAST. O le, o le Malo lena o Samoa. Ae na o le HRPP ia ma le FAST, na le lua lena. A tou o i lalo o le lola palota ua outou o loia, na le pau lava lena. Ia ma nai isi na omai kuku ai toatasi lea i oe. A o le tou omai lea aumai tou letterhead, e matua, e le official. E le official tou letterhead lea na fai. So o se mea e fai i lalo o le Malo, Government of Samoa, e le o se FAST government. So se vaai tou te aooga ma tou loia ae tou te le pe tulai foi le HRPP po o se isi Malo, e le taua o se HRPP government. E ese lava le HRPP, ese le FAST, ae tuufaatasi loa, o le mea lena e tau o le Malo, Government of Samoa. O le, o le mea lea e i ai. Ia, na loka sao i fafe ai, na loka alofa alofa atu lava. O ngā ai kou te aisi maka ngā, anga kou loko maualalo. Ua le mea la ua i, ua too late. Ua, ua le matuai le iloa po o le a le mea lea o le a fai. Ua matuai le iloa. Na kou folafola e ave le Fofoga Fetalai, ua taunuu, e leai ma se mea o tatou vaai atu, e le iloa po o le a le mea lea o le a fai. Na kou folafola o le a tou o e ave le faaiuga a le FAST, le tusi e fau alu, le tusi muamua, na kou mai folafola. Mai ia, o le a, o le a, na ave, na ave, leai se mea. Leaga foi na tou te iloa lelei ia, o le taimi e tou te ave ai le faamasinoga, o le taimi na e DA ai le, le ata. Na tou te iloa lelei ia. Lea foi la ua fai mai lea fautuaga fai mai ea, le a ea o le, fai mai o le fono e invalid uma mea e, e mai, ia ae fai mai e subject le challenge. Lona uiga o le challenge, o lea fai mai foi tou te o e ave le faamasinoga. Ia, na o le mea na iloa e le Initia i luga o le, a. E fai atu ai foi, tulou foi le faafofoga. Aua tou te faaseea le atunuu, la fai mataga ai lava na mea. A, leaga lea e fai atu o matou leo, ia aua matou tagata lagolago. Ma e leai foi ma se isi o matou toe fia, o toe fia vaai atu i se isi o outou. O la ua omai leai ma se isi o matou toe fia vaai atu i se isi o outou. Lea ou te fai atu, ou te ofo i le tou le mama. E na o le tagata lava foi lele e le lelei le mafaufau, e tiga lava na matou fai atu, e oo lava i tagata o tou itumalo. E leai ma se isi o toe manao e alu atu se isi i o. E leai ma, o le, o le mea lea e i ai, e sili ai le, na avatu le avanoa e te alu i le itumalo, tou te le i o. Na avatu le avanoa tou te o atu ai i fono, tou te le i o atu. E tou te le i fesili i tagata. O le mea la lena o le ala inoino lena o tagata. Na ona pei tou te le na vevesi mai le mea, leai ma se isi o outou, na ona tou tu vaelua. Fai mai e matou te fast, e matou te i, matou te fast. A o le a le mea na i ai? Na e tali manuia. Na e tou te tali manuia ma tulaga i position. E a, matou te le i fai atu. Foi mai le fast. Aua e te tumau lava, ae te toe run foi i le palota i le tausaga fou. Ia, ua too late ia leaga o plan ia le fast. Ia leai ma se isi o tu. Na la e tou fia fast. Ia aua e toe lesitala foi i le pati lea i le majority. Se o le faamasinoga e le valea. A tuu atu ma le mataupu na le faamasinoga, ia e o atu faapea le faamasinoga, sole, o outou o loia e tou aumaia mea na, na tutuli muamua outou le toaono, na tutuli. O la e i ai le faavae o le pati. O la e i ai le faavae o le pati. O ai la e i ai totonu o le faavae? E leai ma se isi o outou e i ai totonu o le faavae la e uu. Mea na saunoa ai Laaulialemalietoa, aumai ni tou faamaumauga o outou na faia le pati. Omai ma, e manaomia ni solid evidence. Aisea? Leaga e i ai le faavae o le FAST. O ai na i ai? Na saini ai le amataga, ia tatou te iloa uma, Laaulialemalietoa, nai tamalii a Saʻuokaloko, lea tatou talanoa i le isi po. Na e silafia uma e le atunuu. E i ai le faavae o le pati, pei foi o le faavae o Samoa. E le i ai se, e le i ai se olo i totonu o le faavae lea, e leai se Leatinuu. E leai se Faualo, e leai se Fiame, e leai se Tuala. Leaga o Tuala e faatoa sau nei lava o ia sa tutoatasi. Ae o le faavae lea, o la la i ai aiaiga e mafai ona tuli outou. A, lea la tou te taamimilo mai, a le malamalama uma le aiga o le FAST, o na e fai, o mo mea o mafaufauga fai vavale uma nei mea tou te fai. Aisea? Na e faaaoga le power. Leaga foi o la e i ai le power faa-Palemia e fai atu lea mea manuva, fai atu lea Tulafono fai i, fai atu lea Tulafono, ia na, a o le iuga, ua tou iloa lelei lava, e leai ma se isi o outou e toe tulai mai i le tausaga fou. E leai ma se isi. E, maybe e sili ai lou faapea atu pe fai se faiga palota vave pe tuu i le tausaga fou. O le upu moni lava, ma lau fautuaga, enjoy your last time. Enjoy, o a lava ni faamanuiaga o e maua i le taimi nei, faaaoga loa. Faaaoga loa. E tou te le toe omai tausaga fou. E ma e le mafai foi ona tou toe run lalo o le FAST tausaga fou. Lea ou te fai atu ai, o le malaga e leai se taunuuga mea ia e faa, lea e aumai e outou. A na lava le tou tofa, e tou te le aumaia se tusi faapea, na ua tou iloa ua tutuli outou. Ae leaga ua leai se isi mea tou te, ua matuai pei o le tagata foi le lamalemu, e faapena le mea lea e fai. Ua ausaaga. Ua le tuvae. E fai le la ae tu le ama le laufaleaiga. O le tulaga lena. Ia, po o le a lava la le malosiaga lea e i ai pe te toe fai, a toe fai foi la se faiga palota faavavevave, na outou vaai mai, e leai e le a, na tou o i o tou te lafi le power o le Palemia, na tou faapea o Fiame la e i ai le power. Ae tou vaai mai na, o lea i le atunuu le power. Tou vaai mai la i le FAST lea e i ai. Leai ma se isi o outou e mafai ona faia le mea lea na fai ananei. Lea la ua te i au tou e fia omai. Lea ua te i au tou e fia omai fai mai. Leaga foi a oso se palota se faataitaiga i luga o mea nei, ia lau tala sao lava, e leai lava ma se isi o outou e sau. A fai foi i le tausaga fou, e leai lava ma se isi o outou e sau. Aua foi o lea ua iloa uma e tou itumalo, ia, e oo lava i le tusi lea. Faapea oe ia, faapea foi outou, ai ua matuai ofo ia tou itumalo, ofo le pati, ofo le aulagolago i le tusi lea na tou faia. Ke iloa, ou te le i ofo. Matuai ou alofa atu i le vaivai o le tofa na fai ai le tusi lea. Ah, o le tofa ai na tou fai ai lenei tusi e ave i o. Se vaai ai, o le loloto lea po o le maualuga lea o le faautaga na ia outou ua ave le tusi faapea fai mai o Fiame la e a. A la ua uma lea ona folafola. Ia, ea, na tou vaai atu loa e ese lava le mea lea i, o vaivai ai le FAST? Leai. Na tou folo ai ia Fiame ona o le a? Ona tofiga. Sa tou faapea e faaaoga le power lea o le Palemia e tou te a, e faapea e o atu uma ai lava tagata. Ia, feoi ai. E i ai le taimi e uma ai le power lena. Ia ona pe toe 7 ni masina i totoe, po o a lava nisi mea i totoe, ia onosai ai i ina e enjoy uma ni na mea o i ai. Aua o au e i ai lau meaalofa faa-Perofeta, lea la ou fai atu, enjoy your last time. E leai se isi o outou toe foi mai le tausaga fou. Na na tou iloa lava, na tou filifili lava i le mea lena. Ia, e le i, tou te le i fesili i outou itumalo, na filifili lava e outou le mea lena. Galo uma ia outou matou o le aiga FAST e fai outou itumalo, na filifili mai outou e sui o le FAST o outou itumalo. O le aiga FAST nei le lalolagi ma Samoa, na tou manatua matou, tou te le i manatua. Fai lava, tiga le gasegase a Malo. Tou te vaai i le mea lea ou te fai atu ai, e, le taimi tou te omai te vaai e pei o le faiga o tupu outou, lea tou te tilotilo mai nei, o lea lava la e alu. O faalagolago atu le FAST i tou tofi loia ma tou mea nei. Leai ma se isi. Leai lava ma se isi o faalagolago atu. Ia, o le tala lena. Ae sili ai le taatia, aua ne i toe aumai ni mea faapea e atili ai ona mataga, e mataga le silasila a le atunuu, e maualalo lenei tusi. Vaai o le wording o le tusi e faamaualuga, a o le gagana faamaualuga lea tatou te iloa ai, matua papau lava le, a, matua papau lava le tofa la i ai. Ae uma tuu mai ma le 35. Ia lona uiga, a faapea e tau le 15 lona uiga, o la e i totonu ma le Tamaitai Palemia i le tusi lea. A o le faaupuga o le tusi, sole, aua outou e fai se tou pati. Aua outou e fai se tou pati ma tapena mo le tausaga fou, ma tapena pe tou te omai. Aua tou te toe fia omai foi, e leai lava ma se isi o toe fia vaai atu i se isi o outou. Leai ma se isi o toe fia vaai atu i se isi o outou. Matua tiga lava matou maka. Tulou lava, tiga o matou maka. Leaga e le lelei le tou mea lea ua fai i le atunuu, e le lelei le tou mea lea ua fai i le Malo o Samoa. E le lelei. Ua tou taaalo ma tou, a, ou te iloa o tupe a le atunuu nei. E vaai tou te taaalo ma fai tou mea, tou feoai taavale ma tou enjoy, a, ngā totogi tetele. Ia la lea ifo nai matou aiga e tau faatau ia, e tau faatau ia, ia, ia kapisi i le maketi ma ave koko i le maketi ma la e atinae nai o matou tagata ma matou aiga. A ngai tou te o atu tou taaalo mai gā ae na avatu e le matou, o le atunuu na avatu outou i gā. Nga la ua atu kiki ai le tou polo ma fai vaai. O le mea lea ua i ai le au loia ia i totonu, tulou foi le, ua pei ua run faa-court case foi, a, faapei o le, pei se fale faamasino le mea lea e i ai. E tu atu lava le finau foi lele, a ua le, ua le silasila i le atunuu, silasila i le itumalo. Ia, se ua tuai aua le Fepuari, Mati, Mati, Aperila, Me, faagasolo le tatou case lea i ai. Iuni, Iulai, ua e faauma le tausaga nei le, a, ua iana uma. Ua, ua le lava e le atunuu, ua, ua le fia vaai atu se isi ia outou, ia tailo i ai pe sao lau tala, o au i matua le toe fia vaai atu ai i nei tagata. Le fia vaai atu ai i totonu o le Palemene. E tautatala mai, a, lauga mai, faaoleole. Leaga e le lelei lo tou tagofi faaoleole ia matou. E le lelei, e matou te le taitaiga folo le, a, e le fologofie e matou le mea lea na fai mai e outou i o. E tou te tu vaelua ae vai le taimi le amataga, a, le amataga. Sa momoe faatasi, ia na. Aua tou te toe fia fast uma, ua leai se tou pati. E leai foi ma se isi o tou itumalo o toe fia manao e sau se isi o outou totonu i i. A, e a vaai e oo ai i tou itumalo, tatou tou itumalo lea sa i le fono analeila. O outou ia 15. E agaga o atu o tatou tou itumalo i le fono lea na fai i Samoa. O lea foi e i ai tatou tou itumalo ia e fono ai nei le lagolago le FAST. A ua le fiafia ia outou. O lona uiga, tapena, e oo atu i le tausaga fou ua i ai sui o le FAST na ua sui ai outou. Ae o le mea lena, e taatia se i, a, aua e, o le mea lena e taatia i le tausaga fou, ma taatia e faa, aumai aloaia e le Taitai Samoa. A ua uma, ua, ua, ua leva ona replace outou. Ua oo lava, vaai la ua o ifo lava isi itumalo momoli ifo isi tou sui i le inoino i tou mea ia e fai. A, inoino. Ia o le a le isi upu e tau faapea se palauvale le inoino, a tau le inoino foi lele, matua le fia vaai atu lava se isi ia outou. Leaga e tou te faaoleole. A, e lava ua e, ua tou break ina le trust o tagata. Sa faatimu. Timuia, laina, le momoe lelei tagata. A, i, i, i le atu, i Samoa ma, ma atunuu nei i fafo. Tusa o le, le mamalu o le atunuu. A le a mea na ua fai? Ia ua fai lava e oe ia lou au. Ua fai lava e oe ia lou manuia. Ia sali lou manuia i lenei taimi. Mea sili lava ua tou oo atu i ngā tulaga maualuluga o le, o le Malo. Ia, e le faapea e fai lau faaiuga ae tigaina foi, e le, e, e le o vaivai ai le FAST, o le matua malosi o le mea lea e i ai. Tele foi nai sui, nai tamalii HRPP o la ua join le FAST. Ua tou vaai la outou i ai. Ae oso mai le mea mai lele i le, i le Australia, le tamaiti mai lele sau aumai le tusi i luma ma le mimika. Le alii lele o, o, o kānaka. Alu post tuga na kala fai mai tusa o le faaupuga le tagata, fai mai o, o le vaai a Pulotu le tusi lea a kānaka, matuai ofo a kānaka. A, ae te iloa la oe kānaka, o lau vaai le tusi lea, matuai ou a, matuai ou ofo, tusa e te ofo fai mai o maualuga lou tali sao ai. A o au, a o vaai atu matuai ou faanoanoa lava. Papa ui o le tofa lea na fai ai le tusi lea. A, e mataga, e mataga. Ia la la e fiafia ai le isi loia le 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 i le i fauua le igoa ia ia tama ia la le taua ia faalupega o si tama ua ia nga fiafia le tamaloa sau post mai luga. Te o lei. Ia mea nga e leaga ai ia vai. Lou laulau, ke nofo laulau le atunuu. A, ua o tagata nei omai laulau le atunuu fai mai e vaivai, e le iloa feganui, e valea. Ke iloa saiga. E leai ma se saiga e alu lau le isi saiga faapea, o le agaga ia Igilisi o le Igilisi, o le agaga Samoa o le agaga Samoa. A leaga o tatou, e i ai le mentality le i, i, i nisi o le atunuu, e pei a lelei lau tautala Igilisi, fai mai ua e poto. A, so le, a lelei lau tautala, i le gagana Samoa, o lau gagana muamua na. A faapea na e fanau nei i Niu Sila, o oe o lau gagana muamua. E i ai la nisi, pei o matou ia na fanau Samoa, o lea e mafai ona matou tautatala i le matou gagana muamua ma le gagana lona lua o le Igilisi. A, pe ta te fai atu a la is was the two to the, the door walk to the boy and the boy walk. E leai ia ma sau feau. Auā foi, o la e i ai lau gagana muamua. So o lo mafai ona e toe tautala i se isi gagana e lua ni gagana pe tolu. Ia, o faamanuiaga, o oe la le tagata laki na ia a. Well, blessed oe because you can speak both two language. Some people they speak four or five different language. A. Ae o kākou Samoa, lea koe vaai ai i le au, au ula ia. E pei e foliga mai mai a lelei lau gagu ua fai mai ua e poto. Seli. Se matuai a mea ngau fai atu ai. E ki ngā anga tele atu kalalaga ke iloa anga le mai. Aua o le o kasi lea kukuafi numera kasi le i ai. Ia o le le ago ia o sisi ua e mai si tamaititi a. Ia ua longo uiga o kama la. O le matuai kukuafi. Lea foi na sau mai lana 90% ananafi. Ia ae ta te ofo foi i tagata la e fai atu e vaai atu e mai. A, e vaai atu e mai. Ia tulou aua e ta te le, e le aoga ona ta lafoa se u faapea e mai foi lele aua e, you know, e ta te faaeteete foi. Ia na i ai foi nisi e maua i gasegase o le tino. Ae ala ona ou fai atu ai i le alii lea, aua lea na sau folofolo mai o ia o le loia. Ia o ana mea ia e fai ma ana upu ia, le sau faifai foi lele, a uma sau fai mai e valea Fiame e le i a, le i au ni aoga. Ia lea foi ua toe sau siisii i luga Fiame. Ia uma uma ana lau le Sui Palemia, ua kaka lea na faia tala uma ia o le FAST. A lea foi ua toe sau fai mai, mea la lea e fai atu lau tala. E te sau, pe te, a faapea na e faaauau, ou te le iloa pe na fanau i Samoa. A lelei la lau faa-Samoa lelei lau gagu. Ia, e tatau ona e faapea i lou loto, Iesu, faafetai i lenei meaalofa ua e aumaia mo au. Ua mafai ona ou tautala ni gagana se lua. A, ae aua le lelei loa lau gagu lelei lau faa-Samoa, na e fai mai loa laia, ia, e fia poto ai le iloa gagu. A, e sili atu le iloa gagu ae, ae, e lelei le le iloa gagu, ae le, ae sili ai ona mataga lau mea na e fai o le aiga oi. A, o fea o mea ia e lua e, a, e mataga. E le, e le o, e le o inosia au ia le taetae o gagu lau te alu faigaluega. A, a ka lako aka gagu aku, is the between of the car and the bus, is me is go. La maua ai au kupe. E le o kulia ai au, e le o inosia ai au. A, a o le mea na i ai oe, ke sau laulau mai fai mai le iloa le atunuu fega kui. Ia nga ke gaoi. Is you are is between. Nga o le gaoi ia le mea la e poko ia o ke whakore a. Ia whai mai mau la ngā ngau. Ngā se vai e ola se mamafa o le la popo o ngā upu ai. Are, e sa o ia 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 Tuivasa. A, it's no different. E le i, ai, e leai lava se isi na alu atu ia aisi atu ia oe mai se au gagu se i sue se galuega. E i ai se Samoa na alu atu aisi atu ia oe se aumai lava ni au gagu nai se lua se i sue sau galuega. Leai ma se isi. O tele o le atunuu lea e i ai na fananau ma soifua i Samoa. Ae ke vaai ai, faigaluega manuia aiga nei. A o oe, o na e ke sau lava talai mai lau gagu, ae ke le fai mai o kou tamai potu na pe se mai tamai potu foi na e ke nofonofo foi ma lau ma lau laulau aiga. Aua na pau lava na o lau mea na e maua ai au tupe i luga o le YouTube. O lau tamai potu na, aua foi e te le faigaluega. E te le o alu e faigaluega. O lau YouTube la na e te nofo pepelo. Ua tiga na le moi au news la e fai. Leaga loa e faaaoga e oo ai haters ma tagata e alofa ia te oe, e count uma i luga o le YouTube. Na la e maua ai si au mea i le masina na e te ola ai. A ua se upu ai e sou alo e te faigaluega, e te le o alu e faigaluega. Ailoga foi ua e sitiseni i Ausetalia. A, iloa po o sitiseni a matou i Niu Sila na e te faifai lai mai ai i Ausetalia. Ae tiga lava na faalogo atu tagata e le moi mea tagata. Ia la ta te vaai atu a la e fiafia ia isi a. Ia na, aua te sau fua e fai nā upu i le atunuu ma, ma e le mafaufau ai, te ua po oe se isi a. Te ua po oe se isi, te ua fasi oe se lou matua. Ua o le mea na lou sau fia laulau. Sorry. Se koe kikia whaku saka. E ke whakatalitali e le taimi o ke maua ngai oe nei pe a sau nei. A. O ke whai fua lou taotoga pe a sau nei. Mo iloa. O ke whai lelei ai lau tenge ka fiofi ai pu'e mai la le alii lea. Le alii tonu a la lea le whai mai le amio lea i Australia. E fuli. Free of charge. E leai se, a, a faapea e uka, e, ua e le afford ina. E le afford ina na aveese le makagaga e fealuai mo oe. Ia sau la i nei. O au e i ai ia mo mea o metotia ou te faaaogaina. Tele mea maamaai e mafai ona ou faaaogaina e fai ai lou taoto. A oo foi lava ina oso loa i nai fitipi falaoa e le, a, ne i e faapea oe ou te le iloa, a la e avatu le service e free. Se i aveese ai lena mataga ia te oe. Ave e fai ni au tala lelei, ae aua te alu fua fai na tala ma pei ni mea foi lele. A, ia na maua ai lea o au tupe i luga e te ola ai. E te ai e te le, a, te ai e te le maoga, e te inu e te le malie leaga e te a, e te tau faavalea le atunuu. Se vaai ai ia oe si o tamai tamaititi. Ae se vaai lou tino, pei, pei ua, o ke, pe, ia, tulou lava le upu o le mai. Ta te musu leaga e i ai foi nisi o lo o i ai gasegase o le tino. Ae pei se tagata ua faamama le toto, a. Ia na, ke vaai ai o le ai o oe, o le mea lea o le, o le upuia o oe o le atunuu, e le o se mea lelei. Vaai foi le ugaalii lea i luga i sini, vaai le ugaalii lea i luga i sini. Ko vaai i upu na lalafo le atunuu. O Samoa lea mamala, e lua lava mala o le tagata, o le mala aunuua ma le mala aumatua. A oo ina tu'i outou e le atunuu, o outou nei tou te faifai upu faapena i le atunuu, ia, talitonu ai i ai. E te alu alu lava, te alu alu lava galo le malamalama. A, e fesili atu, o ai lou igoa? Ko se fesili atu, ae galo, ua galo lou aso fanau. Ua amata ona e valevale matua e te le i taitai lava. E te le i taitai. Ae se i vaai i le mea ua iu pei o se tamai toeaina. Talutalo ai lou le mafaufau ma lou faitala pepelo. Tasi lea tagata ua tatau ona avatu e loka. O le matuai tele o, o, o ana tala ia e fai, ua fai o fai tala faatupu o fai tala pepelo. Ae aua ne i fasia e se isi te ua loka, ia ua toeaina ia. E oo ai lau po le mea tuʻu i se lou matua foi lele matuai sasa se lou matua se atu, ua le loka lou matua. Oh, ia ua ake foi ua tala atu se mea foi lele ae te u, ia na talavea ai foi la i le Tulafono. Ae manaia le Ae ou te iloa, ai o le mea lea ua faapea umi ai le tamaitiiti, oh. Ia, o au ia e faigofie lava. O au e fiafia tele e ofa fua le auaunaga i, i nei tamalii pe a faapea ua le mafai ona totogi le falemai e ave e aveese le mataga lea. Ia vaai tele o lenei fitipi falaoa le tele lenei fitipi falaoa lea ia au. Oh. E le umi ia, e le atoa se 5 minute. Ia na e te vaai la oe, e uma ifoga, e te le toe faapena. E te tautala mai ua e tutusa ma tagata. Ua o le mea lea o le spiritual meina. Le sau tonu le afioga a le Atua, e fanau le pepe i le aso 8 leaga o le tu faa-Filisitia. Ae le na valaau i Tavita, Koliata, o ai oe lou Filisitia le pelikomeina e te faifai mai ai i le autau? A, ia na. O le o i la lea sau ai oe. I le alii lea e te tautala, mea na lea e faapena, e te le mafaufau pei o matou o tagata ua faamamaina. O na e te palapala, auā foi e, e, a, o oe e te sau mai Filisitia, seiloga la ua aveese le mataga la, faatoa alu susulu atu le malamalama i lou mafaufau. Ioe, susulu atu le malamalama i lou mafaufau, te vaai o lou mafaufau e fou, leaga e i ai le mafuaaga na ala ai ona aumai e le Tusi Paia. Le upu lea o le ave o le pepe i le po valu, e ave e, a, ave e fai le peritaumiina. Ia, o lou igoa sao la, o Filisitia. E sese le atunuu e te nofo ai. Toe tuu le passport, afai o passport Niu Sila. A e musu la e fai le mea na, ia, la toe ave loa la oe oe Filisitia e te alu i o le mea lea e i ai. Ka malo le Koliata. Le iloa po o sou uncle Koliata. O ai na iloa ai le iloa po o se uncle le alii lea o Koliata. Ah. Fua le faapea o le amio. Manatua e faifai, manatua uiga faa-Filisitia. Kusa a kau le faaleagaga Filisitia kusa o se o le lē faamamaina. Ah. Ae vai upu na lafo mai e Koliata ia Kavika. O Kavika o le tagata o le alii. O le ua uma na peritoneina kusa ua faamamaina. Ae vai le upu fai mai, o le valaau mai o fai mai ia, leaga upu na fai a Kavika, e te sau ia te au a o se uli. Vaai upu faa-Filisitia ia. Ah, valaau atu ia Kavika, e te sau ia te au a o se uli, se vai maua, faapena uma le gagana lea faaaoga mai e le nephew lea o Koliata, le alii lea o kānaka. E nofo ma lau le atunuu foi ia. Ah, fai mai loa ma Kavika, a o ai oe, lou Filisitia le pelikomiina e te faifai e le aukau o Ieova, o le Atua o Isaraelu. Ia nga. Mai la le eseesega. Ia ua ailoga o koe toaga e faitau le tusi nei a. Ia nga, o se fautuaga nga mo oe. Aua ke sau fua e faaleaga mai mea aua e e le maimoa ai ni taimi. Ia a o le mea nga e maua. O le matou tipotia loa oe koe alu i o e vaai le mea i le fanua la e tago ai lou uncle Koliata. E te nofo ai i o pe a ua e musu e aveese lena mataga vai o lea alolofa atu tagata. Se faigofie na o le sue mai a le to'i. A, e 5 minute ia. E alu fiafia ua e saoloto. E te tautala mai e mama upu o lou mafaufau, a. Ia nga, a faapea ou te maua ai ma aku ma lau tino i se mea ko, pue, pue mai wai tino laitiiti. Pue mai. E te fiu e fiki. E te fiu pue mai, ioe, mai loa i, mai le aliiga i si ou tago atu e, ia nga. Ae faapasi ua ua tele tatou tala, a o le mea o le, e leai e i ai lana amio leaga lea e fai. Ae i ai lava la nisi, ia ka, pei ua tele ai tala ma, a o le mea lena e fai atu ai, e ese le ituaiga, ai o le mea lea e ala ai ona faapea sole, sese le ituaiga. Le a la le mea na oo i lau tama Filisitia na, a, sa o lona lako le maata, pa i luma o le maulu veke veke. Ioe, e lima maa ia na vaivai, e lima maa na avatu e Tavita. A, e lima maa na avatu e Tavita. O le maa muamua, e le i alu ese i se isi pito. Na pa sao le muaulu o Koliata. A, o le mea foi na i ai oe, seiloga e aoaiga oe i ni upu lelei. A, ma goko lou mafaufau, ma e alu e faatoa e iloa ola faapaiaina ma e tautala mai ua e, ua e le toe tautala faatagata Filisitia. Mai o ai oe lou uli. Mai le gagana lea, o ai oe lou uli. A la e fai, la e fai ia Tavita. Vaai atu Tavita, mai o ai oe lou uli. Le amio lea tamaiti lea, lea e fai mai. Tamaiti mai lea. E nofo malalau le atunuu e valea, e nofo malalau. E pei foi lele e faamaualuga. E faamaualuga. Oh, ia ngā. O se matou fautuaga ngā ma le vaivai le toatele o le mamalu o le atunuu lea lolo le fia e fia fesoasoani atu i lou taotoga. Ia ma e alo totogi tupe a tagata nga e vai le ma. E le ma lele ai la iloa la e faagasolo ia cases foi le ae le ma. Ia talofa e. Ke le iloa pe faafefega e moe a Ua ai e Satani lou mafaufau, ua ai e le tiapolo lou mafaufau, o mea pepelo, o mea faufau, ua leai se mea e tupu, leai se lagona lelei e tupu mai ia te oe. Pau lava lota alofa foi lele, ia aua ta te le amanaia te ua po ifo i se isi nai mea la e fealualuai ai. A, o le ta le fetau ia te vaai na ou faatau a, ou te faataua lelei lava sau a, sau pepa panikeke ka afa ai, a, faatau ma se faguinu avatu ma sau fagutumu, ia, na ou alu loa la pe a tafekau i se mea. Fagu kumu a ma oe, ia ae pepa panikeke ma au, ia kaka ape ai loa. Ua uma le tatou evaga. Ola, sorry. Alu atu tokitoki ia ua leva le po. Ia o ka tulaga le tatou fono ma mea fa me le a malo le mamalu o si tatou aiga fast i le lalolagi faafetai le faaavanoa mai o lou taimi i tatou talatalanoaga. Faafetai foi lau lagolago i luga o le YouTube ia lau afioga lolo a mea uma viia le Alii. O a foi ni nisi tulaga i lenei soifuaga ma ia Tatou tatalo i le Atua e aumai Lona filemu i outou finagalo ma lou loto taeao le Aso Sa. Ia, talosia ia le upu folafola a le Atua e tauala mai Lana aufaigaluega i susuga i faafeagaiga. Ia, aumai foi se upu e faamalosia ai foi ma, ka, ma tapue ai lo outou soifua faaleagaga, ia aemaise lou tagata vaivai, aua le tatou savaliga i lenei olaga i fita ma faigata, ia ae taimua lava le Atua i mea uma. A, ia lenei foi po, ia faamalulu atu i le tulaga foi faafetai le faaavanoa mai o lou taimi. Manuia le Sapatu taeao, ia a faapea foi pe a o le upu lea na ou fai atu nei, a fausala foi se gagana i lenei po, ia asuasu atu vai malu i puega i la outou faafofoga. Pe o le upu e fai i le mataiva o le Tuiaana, a mai le mataiva, ia fati magalo le avaga i Salemuliaga, Salemuliaga. Ia le faafofoga foi a si o tatou atunuu, ia e poto lava le tautai le atoa i au sa. Tulaga foi o le gagana e faaaoga, ia ae taumafai lava. Faamalulu atu ai po o fea se vaega o lenei te iloa pe o e maimoa mai, alofa tele atu ia oe ma si ou aiga, tama ma tina matutua, ia o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ia o le malosi o le nuu. Ia po o so o se isi lava Samoa i so o se vaega o le lalolagi, alofa tele atu mo outou. Ia manuia malologa o le po, o lea la a fai sina inuinu atu le kofe, ia ma, ma o taeao faigaluega. Ia ae alofa tele atu mo outou, faamagalo mai ia ia le tou atalii, ia a o le loto lava ia e tumu i le alofa ia outou uma lava, alofa atu le Atua ia outou ma nai o outou aiga, nai tama ma tina matutua. Ia ae manuia malologa o le po, Kakiteano, ia tatou toe feiloai foi taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. A o le taimi nei, tofa soifua.